Ania la ketdin? Kasta kadi, Nanang? Wen, isu nga agsaganaka inton bigat, ha? Dagasenka ditoy balayyo. Ay na, nagganasen ngay, Nana. Ket, mano ngay kano ti sueldo ni Kumare Bitang iti reels-na? Ay na, nagsueldo kano iti nasurok a 50,000 sika. Kasta kadi? Ay, wow! Naglaing ngamin ni Kumare Bitang nga agaramid iti video nga i-post-na iti reels-na. Wen ngarud, dayta ti maysa a pagbilbilibak kenkuana. Wen ngarud, Nana, ken maysa, adu ngamin ti followers-na, isu nga adu met ti views-na. Ala, dagasennak ngarud ditoy no bigat, Nana. Mapanta makipangan iti lutuen ni Kumare Bitang. Mare, adda man saludsodak kenka. Ania dayta, Mare? Pudno kadi a nagsueldo ni Mare Bitang iti Facebook? Ha? Iti reels-na, kumare. Wen, pudno. Napankami ngarud idi Sabado idiay balayda. Kaduak ni Nana Donang. Napankami nakipangan iti inlutona. Ania? Dikay man la nagayab met? Ay na, Mare, kasano nga ayabandaka, ket napanka met nakitangdan idiay ili. Saan kadi? Ay, wen gayam ania. Padasek sa ketdi met ti ag-reels, kumare. Ay, ket wen a, kumare. Awan met dakesna. Nasayaat a no kasta. Ag-reels-ka met. Iti kasta, adunto met masueldom iti Facebook. Wen man nga agpayso. Ania ti ammom? Amangan no dakdakkelto ti masueldok ngem no ni Kumare Bitang. Ania? Gapu laeng ta nagsueldo ni Mare Bitang iti reels-na? Kunam met la no asinon a kabaknangan ditoy barangay nagsusuan. Ha? Wen lakay, nagsueldo laeng, kasla tengnged metten ti kubra diay tengngedna. Naka-chin up metten no masabatko. Ania? Ket sigud met a kasdiay ni Mare Bitang a magna. Straight ti pannagnana. Ahaw, maysaka met. Kanunongam met daydiay a babai. Agurayka, no siakto met ti ag-reels, dakdakkelto a ti masueldok, kunakto met kenka. Masiguradok nga ad-adunto pay ti followers-ko ngem daydiay a Bitang. Baket? Masiguradok, mas bilibkanto kaniak ngem iti daydiay a Bitang. Ne, sika met gayam ti masabatko, kumare. Naggapuam ngay? Ay na, naggapuak man idiay karayan, kumare. Ha? Ni, bado met dagita imetmo. Wen, napanko man binidio ti bagik idiay karayan, kumare. Isu man met ti i-post-ko iti Facebook Reels-ko. Ania? Wen, kumare. Isu nga apaman a makasangpetak idiay balaymi, iditek met a dagus dagiti bidiok itay. Tapno isu man met ti i-post-ko. Talaga gayam nga ipapatimon ti ag-reels a, kumare. Ay na, sana all. Sana all a talaga, kumare. Baket, itayka pay nga ay-ayaban a mangan, ngem busy ka met dita cellphone-mo. Wen, busy-ak, ngem saan a just-just daytoy pagbisbisiak, lakay. Ania? Id-iditek daytoy video nga i-post-ko iti Facebook-ko. Apo, unay ay. Kayatmo a sawen, isu ti napanmo inaramid idiay karayan itay. Ket wen, nagpintas ngarud dagiti videos-ko. Kitaem, aw, kitaem! Nagpintas saan kadi? Isu a masiguradok nga adu ti mangbuya iti reels-ko. Sigurado nga abuten ti million views. Ania? Ay, na! Ne, sika met gayam ti adda ditoy sirok ti mangga a nagpigsa ti katawana. Ay, na! Ay, sika met gayam, Manang Mayan. Ay, na, makapaellek daytoy impost ni Manang Rita iti Facebook. Ha? Apay, ania ti kunana aya? Ay na, maysa pay la a reels ti naipost-na iti Facebook-na. Ngem ne? Imbagana metten a dagiti kano mayat a mangited iti stars kenkuana, ket mabalin kanon nga agisend. Ania? Ay, makapaellek a talaga. Ken saan la nga daydiay ti nakakatkatawa. Katkatawaak ti video nga in-postna. Ha? Ta apay? Kitaem met ngamin, a! Madlaw a saan pay a nagsagaysay. Basta insuotna lattan ti dressna a daan. Isu met lattan ti impostna. Ania met ni Manang Rita? Ipadlawna met unay nga agbibisin. Ay, makapaellek ni Rita. Ha? Apay a nakunayo dayta, Tatang? Nakitak ngarud ti postna iti Facebook. Oh, masapulna pay a dakamaten nga agsend ti stars dagiti mangbuya iti reelsna. Ay, wen ngarud. Imbag koma met no makaliwliwa diay reelsna. Ngem saan met. Kasla pang-horror met. Ania? Ket wen met, Tatang. Pudno ti imbagak. Pang-horror diay video nga inaramidna. Ne, kunak man no nakisaritaka ken ni Nana Pidang a mapanka makipuros iti mula da a nateng ita. Baket? Wen, nakisaritaak ngem simmadutak metten. Ania? Ket napanmo koma imbaga kenkuana tapno nangkita iti sabali. Ammona. Ay, unayka metten, baket. Awan la ngaruden makukuartamon. Maaramidmo pay laeng met ti agsadutsadut. Ay na, uray saanak nga agtrabaho, uray saanak a mapan makitangtangdan idiay kapudotan, adda kuartak nga ur-urayek, dakdakkel pay a. Ha? Adda dua a tattao a nag-send ti star kaniak gapu iti impostko iti Facebookko a reels. Ammok a manayonanto pay daydiay. Kayatmo a sawen, mangnamnamaka lattan iti star nga isenda kenka? Kayatmo a sawen, saankan nga agtrabaho? Ket wen, no ma-withdrawkto amin daydiay, dakkel met a. Huh! Apay, ni Bitang laeng aya ti kabaelanna ti ag-reels? If others can, why can't I? Ania la ketdin? Ania? Nay, sika met gayam ti masabatko, kumare. Naggapuam ngay, narabiianka met. Ay na, wen ngarud, pare. Naggapuak man idiay ayan da Nana Pidang. Nagpuroskami iti mulada a nateng. Saankami koma a narabiian no immay ni baketmo. Nalpas pay met a nakisarita nga umay, ngem di met immay. Wen ngarud, kumare. Ay na, pasensiakayon a. Imbagak itay bigat, ngem nakunana a simmadut kano. Ay na, pare, madlawko ngamin ken ni kumare, ket kasla simmaduten a makitangdan idi rinugianna ti ag-post iti reelsna iti Facebook. Ay wen, mare, pudno dayta nga imbagam. Saan laeng a pannakitangdan ti simmadutanna. Simmadut pay ketdin nga mangaramid iti trabahona idiay uneg ti balay. Ultimo pannangan, dina pay maipangananen iti karireelsna. Ania? Ay, unayen ni kumare. Saan kano lattan nga agtrabaho, ta namnamaenna diay sueldona iti reels. Ken kasta metten dagiti star sendersna. Ania? Ay na, isu gayam a diakon mapalpalabas ni Manang Rita, gapu ta saanen a makitangtangdan. Wen, dayta ti nakuna ni lakayna. Apo, unayen? Talaga a siniguradona met nga adda masueldona iti reelsna, ania? Ay, wen ngarud, kasla saan nga agpampanunot a kunak. Ay na, saan a kasla. Talaga a saan nga agpampanunot. Ania ket ta mangnamnama lattan iti reels? Isu a saan nga agtrabaho? Oh, nonsense! Ania ngay ngarud no isu ti mindsetna? No bagaantayo, datayo met ti dakes kenkuana. Sigurado dayta. Ammotayo metten ti ugali daydiay. Dina kayat ti paisuro. No ania ti ammona, isu lattan. Makita man no kua? To see is to believe. Nay, naimbagka pay, Rita. Addaka la ditoy balayyo nga agtugtugaw. Ay, wen a, Tata. Saanak ngamin nga agtrabtrabaho. Ngamin, Dakdakkel pay ti sueldoak iti reels-ko, ngem ti papanko pannakitangdan. Ania? Wen, tata, diakon kayat ti mapmapan iti kapudotan. Ngamin, diak kayat ti ngumisid. Ditoyak laengen balay. Urayek laengen ti panagsueldok iti reels. Ha? Isu a no siak ti dakayo, ag-reels-kayo laengen. Dakdakkel pay ti kuarta a maalayo. Ngem ti panagapanyo idiay taltalon iti inaldaw. Ay, no bilang man ta pudno dayta nga ibagbagam, ay, congrats, a. Ngem no siak a maysa, nasaysayaat latta nga agtrabahoka. Dika koma mangnamnama iti dayta nga star iti reels, wenno ania man dayta. Kasano no nagkibaltang ni Meta? Di awan maon, Rita. Mataykanton a nakanganga, gapu ta awan met kanem. Ha? Danga. Ket kasano ngay, kumare? Nag-boom kadin diay reels-mo? Ket kaanoka ngay met nga agsueldo? Mabiiten, mare. Dika kadi madanagan. Adun ti star-ko. Adun a ti nag-send kaniak. Kasta kadi? Kitaek man. Adda ita. Kitaem. Aha. Ania? Aguuyongkan sana talaga, Rita. Ha? Apay a nakunam met dayta? Saan a nagkurri dayta kinasiribmo. Kasano nga star nga ibagbagam met? Star met nga sticker dayta adu nga insendda kenka. Saan met a pudno nga star. Ha? Ti pudno nga star, kastoy ne. Kitaem daytoy. Kasla koma ken ni Kumare Bitang. Example ania? Oh, daytoy ne. Martial law, sent 10 stars. Oh, kasta. Oh, kitaem dayta star-mo ket pasig nga sticker. Ha? Ma-withdraw ngarud dayta. Ania? Saan a nagkurri ti kinasiribmo, Manang Rita. Ha? Ti kunam, saanka a mamati iti imbaga ni Manang May Ann kenka? Hoy, pudno daydiay. Kasano a ma-withdraw dayta star nga sticker? Kua. Ay na, saanto pay a na-monetize dayta account-mo. Kasano koma a masendan iti star ngay? Ay na, Manang Rita, use your head. Ania? Kabayatan koma ti panagre-reels-mo, inggiddanmo ti nag-work. Saan ket a kasta nga impamaysam metten ti nangnamnama ti stars. Kua. Ano ba yan? Go home na. Amangan no matayak iti ellek kenka. O, ania? Mababainka kadi kadagiti tattao, baket? Sardengannak man sika, Ruel. Amangan no mailippakko kenka daytoy cellphone-ko. Alay, ilipakmo kaniak tapno awanen ti usarem nga ag-reels. Diak kayaten ti ag-reels. Diak kayaten nga ag-post iti aniaman iti Facebook. Nay, apay ngay? Gapu ta naupaykan? Sardengannak kunak, nay. Oho, adda aya met ngamin ti kasta. Saan nga agtrabaho, ta mangnamnama lattan iti isenda nga star. Ania ngay ita? Napurnada. Imbes nga star, sticker met ti naurnongmo, danga. Ania la ketdin aya? Dinak pagpungtoten, nay. Sumardengkan no dimo kayat a makakita iti star no tungpaenka. Ania? Star nga aglalati, a, isu. Nay, sika met gayam, Rita. Ita man pay a rimmuarka. Kunak man no idiayka lattan uneg ti balayyo nga agpuppupaw. Ha? Kua, nana. Apay, ania ti gagaram? Kua, kinapudnona, mababainak, nana. Ngem nasken nga aramidek. Ah, aniat' kayatmo a sawen? No mabalin koma a makitangdanak manen idiay ayanda, Nana Pidang, a makipuros no awan pay ti naalada a kasukatko. Ha? Ania? Kunak man no dimon kayat ti makitangdan, ta dakdakkel ti sueldom iti reels-mo nga ipanpannakkelmo iti kasta unay. Saan, nana. Saan a pudno daydiay. Saan met gayam a pudno nga star diay naaw-awatko. Sticker laeng met gayam. Ania? Nangnamnamaak la iti awan. Ay, no ammok la koma a kasdiay gayam, intultuloyko la koman ti nagtrabaho. Saanak la koman a nangnamnama iti star. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.